N baadimusoo, ŋa i kontoŋ. I be ɲaadii? I ko tana te i la. Weapon ne be i bulu, i ka weaponoo miŋ use. Ite ka ɲiŋ weaponoo use le, i ka a use kewolu kaŋ. Miŋ ye a tinna i ka a use kewolu kaŋ, pour que i weak. Ite fee niŋ i ye a fo rek, i te kuma soto la i be miŋ laa la jee. N baadimusoo, n lafita ka a fo i ye ko weapon jawu baa le be i bulu. Weaponoo miŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ne at the end, i ye a use le, bari a maŋ ke kumakaŋ ti i ɲaŋ na miŋ use la. N baadimusoo, i ko kewo le lafita i la. Kewo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a ye lafoo tandi i la luŋo miŋ na, a ye a dati le ka sacrifice i ye. A ka kuwo bee le ke i ye. A ye feŋ wo feŋ je daa wo daa, a si a saŋ i ye. Kaatu miŋ ye a tinna a lafita le kuu kendoo la, a ka miŋ je banta, a ka a naati, a ka a dii i la. I si a je ite te a ɲini la banta. Kewo la responsibility loŋ wo ti. Kaatu a maŋ lafi i finti. Niŋ i fintita i ye doo je miŋ ka a ke i ye, i naata ate bula. Baawo n bee dalita wo le la ko feŋo te daa wo daa n te duŋ na jee. Kumoo taata a naata, n baadimusoo. Kewo miŋ naata a ko a lafita i la, niŋ a ka kuu ke i ye, a be a ke kaŋ kanoo le kamma. First day miŋ na a naata, niŋ i ko i maŋ lafi a la, i ye i daa bondi a la kuwo to, i ye a dooyandi, ka a tandi a la ko hani tenteŋ. N baadimusoo, a ye kuwolu doolu ke i ye nuŋ, a te a ke la i ye de. N maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ ne baŋ. A ka kuwolu doolu ke i ye nuŋ, a te a ke la i ye. Bari i ye ɲiŋ kewo ɲiŋ taa le, i ye a use, i ye a dendendi i bala, i ye hamoo dii a la ko haa, haa. A be a fo la ko ɲiŋ mu n taa le ti. Niŋ i ye a je a ka ɲiŋ ke, a lafita n na le. Ali a bula ka kewo domo ali maŋ lafi miŋ na. Simple as one, two, three. Kaakari kewo la feŋo taa, niŋ i maŋ lafi a la. Ite fee a maŋ ke use ti, i be a use kaŋ. Ite fee i maŋ a daani, wo le ye a tinna a ka a ke, miŋ ye a tinna a ka a ke. I ka sii le i faŋo ɲininkaa, miŋ ye a tinna ɲiŋ ka ɲiŋ ke n ɲe. Fo baari musoolu te a bulu a be a ke la miŋ ye. Moo koteŋ ti jee a be a ke la miŋ ye. Bari niŋ i ye a je kewo ye a la haajoo bee bula, a naata a ɲaa tiliŋ ite dammaa la, a be kuwolu ke la i ye, kanoo loŋ, baari musoo. Niŋ i maŋ lafi wo kewo la, a fo a ye n maŋ lafi i la. I tiliŋ kewo ye, ali niŋ a tara kewo ɲiŋ, a be continuer la, a be miŋ ke la a ye a ke. I tiliŋ a la, a fo a ye tooɲaa tooɲaa n maŋ lafi i la de. Haa, miŋ be i to, wo maŋ tara n to. I si a je wo kewo niŋ a naata a ka a ke. Wo to a ka a ke le, bari a loŋ ne ko n be miŋ ŋaaba kaŋ n te a soto la. Bari ntolu dammaŋolu be jaŋ kaŋ, ntolu jamaandindi labaŋolu, n ka n faŋolu kumandi wolu la. I ye moo suusuu, i ye a suusuu fo a ye jaa. At the end, a ye hope soto time miŋ na rek, i ye banku kandoo busa a ɲaa kaŋ. Baari musoo, ali ŋa n hakkiloo tu de. Wo mu m bee le ti de. Niŋ i ye moo use, i ye feŋ ke a la pour ka a niyo toorandi, a meeta ɲaa wo ɲaa, a be i fanaŋ niyo toorandi la le. Niŋ i ye moo je i maŋ lafi a la, fata a buloo kono feŋo la. Niŋ a ye a dii i la, a fo a ye ko n maŋ lafi i la. Ite be tu la teŋ, ka tu kewolu use la rek, i be i domo la rek. Ite la life ke wo le ti. Good luck.